Osiyo, hine didiyaltisg tsalagi ayeli dinahnaltisg undalhga unolhahnahi. Hine watsini adeli ndoyuhna unisdeladi. Dindelhgwasgi tsalagi ayeli, tsalagi dindelhgwasgi. Ale tsalagi dindelhgwasgi galuladi dindelhgwasg dunlhanohitana ani tsalagi anigayali. Tugi ogasesdi osdi itsiyelasa tsalagi aniwonisga, aniwonisga detsdadasdahi. Wado. Gadish dejidon. Mo sirali dawdon. Hatla jatesa? Diyutesa gehe lhahko. Tanose tsalaka na diyutesa gehe. Hatla hinela? Nogesa taluk ahan gadu hajanea. Tasko tsoyu detia no nijanea no ahan. Hatla dejalosdane? Ahan tsalageli. Gino gehe na tasko sawi detia na ahan tsalageli. Hala niji diniyoli? Galgog nigad gehe, se nogesa sujal noti. Hila wehi? Sujaline wege. Hala dejadatina? Tal dawdatina atuj agehuj na. Askade no age no gehe. Jalagis hiwoniske jatesa? Jalagis hiwonis gesa. Se kohe jalagis hiwoni. Jalagis igayi jadelagwae jawonihisti? Kino jalagi jawonis gehe. Ski ue awdelgwa jalaka. Hatla jadelagwaei? Lhahko na dawdelgwa. Na jalaka awdelgwa. Diwe nasa. Edo deji iji jalaka niwonis gehe. Hala aye jadelagwaei yoneg? Tata he. Hisk sujal ta iwdetis gehe. Awdelgwa no. Dawdelgwa ta he kilo ugoda awdelgwa yoneg. Kin ge san ge ta. Jalage ta he jawoni ha. Tigoli eskis dijalagi? Tigoli dijalagi. Toweliskis dijalagi? Kadogi. Toweliskis dijalagi? Tigowelisk. Lada he sadu nadeti no dawdelgwa ijul. Digoli na diwohorode ijul. Hala aye jadelagwaei dijagoliedi? Lada he sadu nadeti taligiya sawa. Jigehen dawdelgwa. Gadoha dojadelagwaei? No, eji edo diju dinigowes gehe. Ano dadu ha awdelgwasi. Kohidi he jawon etna. Diwdelgwasi na digoli se jagrinula sa kil. Taligiya sawa duetias di kil. No, dawdelgwa. Dawuktana awdelgwasi no. Na he dawdelgwa. Hala nulskedi igiwonihisti? Nulskedi igiwonihist. Agesa, kina ayu awas kadanateska, ulskedi ai, jalaka igiwonihist. Ski hinige hanik, lado hiyi nagiwes, sawakna, utaso, jalaka wes, dili notana. Kina udots gehe, udule gehe, nigawes gehe dadihe, hinigawes dadihe. Nahiu jalaka igiwonihist igiyohusera. Nahiu dadi jalaka igesa idiyo doskwatuda. Doyu tiyo dane haski nuwes. Dohen idiwonihist gehe hanik lahen. Don ijalaka igiyohusera igiwonihist geli agehe. Igiyohusehis igiwonihisti? Yadontel, lado igiyohuse, seno aniwonisk, daniyohusk. Ski nuyesana igiyohuse tidelisko. Gelisko agesa. Ulskedisk? Ulskede igiwonihist. Uninestesi jalagi gawonihisti? Nai tunelgwati. Hã, sa yuninaste sawa ge hisgene didino geha. Do do gini lehna do legislature tija kevsi ogosi geha. Sina iga liyeli go. Igade gatage na uninaste aniwonihiste sena geha sa. Wase. Halaya nani i jalagi aniwoniski tiga i dihla? Dige gagi dih. Sadoski nomnani. Sada he heksko. Sudasko he nani gene. Hugo te gene age. Nihi neliska hala nani jalagi aniwoniski aneha? Nika geha. Sada he hiski gel el dihlaikla gele age. Kinani jalagi aniwoniski. Wane. Gadohna ani jalagi yaniwoni uwoli yijuni yela soi? No, no, nada jalaka yikanohel kist wago tatu geha nigasanaska. Yone noni yikanohel askina iga yuwohto, se jalaka ehda yuwohto, yuwohto, yuwohto agese. Yuwohto gohti ho. Dehe yohaskis dejadati naa jalagi uniwonihisti? Ya daha, yoga ligo jalagi iga jiyo kana digilis. Digwejens kusti kidanor kene. Tadoi mahiga anorka sensti anorko. Tado nigore dige orka sen ya daha. Gadoha nite yohaska nadinioli? Kskagis. Ate. Ya daha sa nigoye digaji gohti ho. Ya daha no gadi go saske. Yaudule gora gaji yohtiske hen dawud yohti ski yudante. Yona kadana tesko to. Tawa sahusina. Gaji no hesana. Agi woni se jalaka gaji yohtiske yaudule ho. Gada usti yidadaga dajesla dige yohti jalagi uniwonihisti dinioli? Ani geliska nigora jalaki dasano hena dunena sik naskuna hasalka yado na inige tagadu ha idakano yuske jalaka hidigose idogose lek skina yugo ahidige yande lokene nigora jalaki yantagi. Jalagis wijalamta jawonihisti? Ski. Skida jalaka tagila tagawonse. Yugo yinjina jalaka taktago gawonse kerosin yona katkesa. Gahusti eli ya ni dada dija gayelike uni no heda? Eji tigeha kanohes geha na yadaha yo dunsti. Dunsti yodan higa kana unohes geha eji tigeha. Yujajuya kanohete. Toke. Tati nohete. Uosti ala ganyegi kanohedi yajadua. Hedi dinoho sado uo ganyela yik sena kanohe geha eji tigeha. Yudinoho. Na agehu jehe dadi ha. Na te tigeha. Juya geno inge anehe dadi ho. Nigona uwa tano hena gehu ta inge. Duola sa dune ti dasna inge. Alstati na yuwajina no ta esa gehu na kaluke alsta haske. Nigona ig sahelek wini hena gehu alstati wunda ta esa. Sen sawi ig ta yulute. Ujina no wuhale. Udo hena nigo julo san gehe, sa yedo ige he, udo sena uji wuhal, sa san iho ta hena usote gehu. Nika ukteno no junelti, na sena sa san iho ta he gehu. No udo na gehu ulus julo tane no na. Ni ulus no aji no sena, sa si jiwa sa yaga na gehu ago sena. Iju no uni hale, sen sa san uni ho ta he gehu. No na yu sa wuhli los, na dunda dino sere, no nigad usta uni hala gehu, na dija tulang uni huda na ne, Na unihada gehi tsensla unihwatahe. No iwakdidisa oniyohe. Nosguna ilas no ina ilosa. No tsunhuwa gehe duniyohe. Nole dikolulesa duniyohe. Tsensla danihwa tsensla gis. Gawak dutsasane. No las tudetedi ilos. Sawi i ulutse. No utan gehe no gehij. Utani gehe gehij. Iga unliheli jan duyage i ulutse gehij. No kela na undo. Niga dunihane unilutse na niga unliheli je. Tsena ontada haske gehij kado hasa hwedi. Koda tsane ano se nigona unisdiye de. Sena gehij was unohe se. Duno se niga sa siga dinoho na wawe dola. Adihe. Yijano se hene, yakino he na wawe dola. Nusani dola. Sa yego hi igage. Adihe. Se nigona unisdiye de. Hasa hwedo haya gado. Hada na he ano se. No duda se gehij duno se ne. Niga ede yuno he hinsingo eska. Sa yego hi no gehij huyo huse dadi ha. Sa wanto nuyesa se do kino se. Nole eska nu ogena se. Ogeda se yudule he. Nole yo dunste. Yo gogele nos. Eli he geli ha. Yuno he. Sken se jino he. Sa wak na toda tada na eje se jeho. Se tohi yu se gehe. Toda tada na ogino se skena. Se nu wak he se gehe. Ye da he sken nega se degi yo se ha. Na ani yo ino he. Gado dudalehna kohi jigi nihina dijatesa? Ugode dudalehna. Ya dahana togila times lago diwonisna. To donhestisna. Odinoheslasko. Iga dudalehna. Kohi jig. Nasko didiyo tas degi. Taski dogi hin dogstike. No na disanohate la idogi he. Naskuna na aktohota skongodi te dose ha. Kena gu se dogi ha. Ya dahi ga dino sa digilis. Na gu na dunone na no na hindana ne ha. Giyis sawak na na ge wese agilis atut. Ni se papa ye je he wani wani de da wose la. Na se ai he wani Dios na. Da Dios se la ski yo ge Dios se. Da skongosa se he na. Sku kohe jig na dino. Ya dan kero yulis dowana sa. Na ahen diutasa. Kero utan yulis. Asa skena utsa lus na gaskela. No tek dino te ga yuwana na. Yudan sa gu like. Nde gaska sken skuna ya dahi igu yo huse ha. Na he sku tge ha skuna dudalehna na. Dunilo stan tge ha na. Dodil. No na eldi ha. Anda sie tge ha. Nigiya. Tge ha na no keli sa tge ha na. Da tge ha dunda ta na hin tge ha. Tohi. Tge ha na hin tge ha kla. Skiga kaltes no na. Adahesk. Atagwa tge ha na hin tge ha. Skiga dudalehna. Kohi tge li ha tge ha. Nihi dijatesa gada usti ijigi skei? Ogasu, ogataisana, sku odinohesko ya dana. Dodonhestisk, odinoheslaska. Kohi tge ha odinoheslaska na. Eji tge ha. Gahtana tge ha. Ya dan kwan nole kanuga kawaya. Tulen gis gahtana skena. Gogi oyi na. Gogi utasa. Na hin tge ha na edo tge ha. Dula stan ha sens utan yus ogi husana. No utasa. Ojiga hugo tge ha. Diga duhan yoge do kaltes kaw omlek ojigi ha. Uwaka no. Ogasu ogatasana ojigi ha. Inage ehi gada usti ijigei? Sag. Dawol noyig nole kanugal kawaya. His tulen gis ojigi ajilek na ama e gis ojigi ha. Ote sina. Gada usti ijadahistana ijigi skei? Dulena gis yadan sela tuya anileg tamaleyig nole nun gis dulena gis na. Osi gehe, sgehe nzinesgilosla, gis hoyo gihwasgena, adana, ogasi odotasi, edotsgehen, odotasi. Sgehe sgeni osi dogehe niga, sidanena, dodostelihe, goge nusano, odihwisasge niga, iwotsi gehe yadaha, yadaha sta dogehe. Osta sgese agisti? Utesi gese. Dodese nahis gehe si kohidik geli aye. Jada si disengada usti higisge la yigiski nowu? No gehedik, lawan gagisikna, jitawiya, sarole gohi he gaga, sen gohijigari gukwele taniga, sina liwidik geli ha. Lasku ladaha tana tena, kanundigal dakstiga. Osi digena. Staya yigi ahwatadi inage ehi agisti? No gehe ai gesana, digotihina kawaya. Nahen diutasana laka didines kohena gina, la no howa kawaye. Nahena aniya unihwasana garo na wagisi gehe. No wakaniya tano ye kawaya na gehe. Gino asta ye watate uloy kanugas ugele. Hala ada ataskoi? Diutasana, ingeo na, dataska sen tigadihna na, no kudik kohidik na, laidine tigehna, aniya tunihwasa God, unigeyusa, tunisigilo la, wayas no igehas gin astayo. Sti astayo no awatate kohitigi. Gada usti kanti? Gada usti kanti? Igade awakeos yusa watate gehe, sen aliusi, yigoli kohidik sena, kanuga kedan, tihese, dudayos, gina, wagota no, kawaidik, stina, duwai lana, stiki no, laskia, utan yatas ko geli ha kohidik. Hala yigati atasko? Tado i nigasti hano. Tada he, tado i rase la geli ha. Stona kanuga gehe la no, his sida i rase. Se yada sti rase gehe, sigesa. Gahustiwu janohi, gahustiwu janohedi yajadula? One gehe, ai digotiha, idi jalaga. Laski no nidi, idi wonis geli ha, ale, igad una keos, uni wonisti. Sku ni anorkig, uni nuna asko, uni wonisti. Yada asko wande hosko, igeli iskona, uni wonisti na, unane lote. Iwa dos tasa neli ha sen, igajini lisu na untadas. Lelu tundayosti nigehan le, una keosti nigehan tlaki. Sen kariele tin snoha kohiga. Wado. Wado.